ndi panyasa voice box pamene timakhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi tonse tikudziwa kuti dziko la America last week pa Wednesday lidapereka chikalata mmenemo ndithu adanena kuti akuluakulu akale 4 aboma padakali pano sali ololedwa kupitanso ku United States of America chifukwa chokuti anthu amenewa akukhudzidwa ndi katangale wa dzaoneni. These people have been banned from entering the United States of America because of their involvement in significant corruption in the Republic of Malawi. Ndi amalawi ambiri akhala akulankhula nkhani imeneyi, ena akugwirizana ndi chiganizo chimenechi komanso ena akutsutsana nacho. Ndi mmodzi mwa amalawi amene akutsutsana nacho chiganizo chimenechi ndi Ayuba James. Ayuba James ndi katswiri wa malamulo kuno ku Malawi, ndipo iwowa ndithu amayimira anthu pa milandu yosiyanasiyana. Ndi anali pa TV ya Zodiac pa programu ija ya mphepo zinayi pamenepo anena kuti ayi boma la America lapanga chiganizo cholakwika ndipo lafulumira komanso boma la America likugwiritsa ntchito mphamvu zake molakwika chifukwa chokuti nkhale anthu apangidwa bani kuno ku Malawi sidapeze kuti anthuwa ndi olakwa. Ndipo pokhapokha khoti idapeza kuti anthu 4 amenewa ndi olakwa, ndi pamene boma la America lidakatha kupanga chiganizo kuti iyayi anthu amenewa tsopano pali umboni kuti adalakwadi ndipo asadzapezekenso kuno ku America. Ndiye pano tili ndi nzika ine yokhudzidwa imene ifuna kutsutsa zimene alankhula Ayuba James kuno komanso ndikuvomerezana ndi boma la America kuti iyayi boma la America sidalakwitsa chifukwa chokuti mukuona kwaona kuti nkhale pa khomo mwana wa aneba akaba mbuzi ndikupezeka kuti wamangidwa apolisi nkumpatsa belo. Inuyo ngati mwini wake wa khomo matha kunena kuti iyayi nkhale mulandu uli ku khoti koma inuyo pa nyumba panga pano musadzabwerenso, pokhapokha nkhani yanuyi idzapezeka kuti yatha ndipo inuyo mwapezeka osalakwa. Izi mukuona kwawo ndi zimene boma la America lachita kuti pokhapokha anthu amenewa atapezeka kuti ndi osalakwa padakali pano, koma iwowa ndithu they are not welcome in the United States until they have been proven by a competent court of law to be innocent. Tili ndikhali limodzi pano panyasa voice box kuti timve zimene ananena Ayuba James pa program imene ya mphepo zinayi pa Zodiac komanso kuti kodi mkulu ameneyi akuti bwanji chifukwa chokuti wanenamo nkhani zina ziwiri zitatu zimene tikufuna kuti inu Amalawi tigawane nanu lero pa nyasa voice box. Abused, yes. Yes. James, malizani program. Na ndifone malize mnena kuti zinaita boma la America lakwitsa mukupazifika zimene napo yamba kunena kuti sana yembekezere kuti ndondomeko khoti ithe ndi khoti lino ngati athaolo lako kapena AI. Pali buku lake bana lemba president wa Guatemala amati Jose Juan Alvaro amati there's the shark and the sardines. Literal amena kuti America ndi shark ndi somba yayikulu ndeti somba ndeti kuno bere mapanga timapanga bule muona kuti zinje zikhozo panga spill over ku mayiko enaso ngati kufa yongo for tione kuti talemekeza America muna so billionaire kuti ifeso anthu asazabere ku enaso asazabere ku ngofuna kuti wao apanga line ali kuti apanga line ndi America mabiro yake zipso kuliza mafula ambiri anthu amenewa. Chinthu china chona kuti chifukwa chani apereka bani imene kuletsa kumeneki kwa anthu amene amagwira ntchito ngati mboma okha, koma anthu amene anala business amene amapereka katangale ngati anaperekadi amene wagazana amapereka katangale kwa anthu amene sana pase chilango chofana ndi chimenechi. Nkundiuza kunena kuti ukakhala wa business ukuzomachita katangale nzolondola katangale ndi ngola olakwika kwa munthu olandira ekhaya amene alogwira ntchito mboma chifukwa zikanakhala fair akanafuna kuyandikirako pang'ono ku fairness akanena kuti inunso amene akuti mapereka inu amene muli ya business kumasogera ntchito mboma kandi no Amalawi kasino Amalawi takuphanani musakabere kuno ngati mene afusira Robert Mayambirira kunena kuti nanga asatawa bwanja kungokhala kumene aliko sana sinaoneso zofana ndi izi kunoso awaleso pita ku America kunoso kunava kuli munthu amene amatumikira asatawa pa ground amene so ani milandu ku court neso sana mpangeso zimenezoso koma kungopanga Amalawi okhaokha anthu akudaso okhaokha karesizimo kalimoso mwina so zimene zonsezi kuti palibe kuchita zinthu mwachilungamo mbali ya boma ya America akuyisa ntchito molakwika mphamvu zawo komanso azipanga zakhala excess azichulutsa kwambiri mphamvu zawo pakachidwe ka zinthu mkhaniyi. Tilekeze pamene pa program yathu ya mphepo zinayi lero. Kodi mkulu ine ndikumadabwa naye mkulu yakuti wazala malamuloyo ndiwazala malamulo koma ameneyo kapena ngwa MCP ndamene anamulembera chakwera chimene amalankhula zake zozungulira mutu zichete nanga yeye chimene akakamira popo kuti America alakwa nkhani ndi ya straightforward.
andi chimene anthu akuliralira ine ndikudabwa kuti akuliralira chifukwa chani chonena kuti nkhani iyi zili ngati mwana wa neba wakaba mbuzi kwina kwake amgwira apita ku polisi ampasa belo akantulusa pa belo kwa nebako kapena kumpanda kwathuku timawuza ana kuti inu uyoyo musamalowe naye kunoko asalowenso kuno nkufikira nkhani yake ku polisi tani ithe pamenepo situtanthauza kuti munthu uja ndiye kuti tanena kuti ndiwokuba kapena tagamula sitinagamule komano mukamalowesa munthu amene ali suspect ole ifeyo akuluakulu ife mu society umolo iye amene akunena kuti America alakwisa uyoyo atakhala ndi malo ya anzake onena kuti aba ndalama za anthu awamanga atulusa pa belo kodi iye aziyenda nawo chichichi mulilongo muja pena paliponse masaza athawa akafuna kumana nawo zikumana mubisalira so chimene ala ku America apapa palibepo komanso anthuwa ndionena kuti akuti anayimisa ntchito koma ntchito sanayimise abwana aja amakwiya paja mwezi wa mawa akupita komweko anthu anda amene anali pagulu ka advance team yawo yomwe akatolera ndalama zimene amakatolera zija nkumakasunga Dubai abwana awa ndamene anatuma anthuwa andi anthu okuti abweze sikuti zayambira pena pake yayi anthu unali ulendo onena kuti akupita ku Amerikako akankha kuti sakunyamuka kupita ku America sikanayambapo onena kuti anthuwa asabwere kunoko yayi komano nkhani ndionena kuti anthu ndiokuba they are suspects kuti ndiokuba komanso abwanawo akuwatumanso anthu amene akuti ndi masuspect aja komanso abwana omweyo ndamene anayimisa kuti anthu atayimisa ntchito koma akuwatuma mlandu udakali kukhota kuwatumanso ntchito yomwe ija ni nkhani yavutapa sono uyoyo akuti waza malamulo I think malamulo samasata bwinobwino yayi there is no way around munthu akuti ndi suspect basi wewe uzikangomulowesa kumpanda iwo sakuwerengera nawo kwa ndiwe suspect ndi America ikudana nazonso izi zonena kuti izisunga anthu amene ali masuspect komanso kupatulapo ACB italira kwambiri muja kuti ndalama zolezera milandu zavuta America ndi USAID anapanga donate ndalama tawo tochulukirapo kupita kwa ACB uko kuti tigwire ntchito komano anthuwa ndalama zija maonde zikagwireso ntchito kumene kuja ku ndalama zija anakasipangaso corruption ndi America yakuyaso ndi zimenezozo chifukwa anapereka ndalama koma progress ya milandu sakutani sakuiona amene watu amva kuwawa ndipo amva kuwawa maloya awo ngati akuthandizana alilira limodzi ubwino wake nthawi ya mvula yakwana kale apapa chipako chapeza ndi akatuluka azavina zenizeni ala asatitangwanisa apumbwawa